Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV, seeni fallanka kaŋ ga cimi laabaarey fizaw kaŋ ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hunkuna laabaaro kaŋ iri kande araŋ se day manti kala noodin Mali. Laabaaro go ga fahamandi day kaŋ Mali soojey, i go ga farhã gumo, i go ga farhã gumo Assimi Goïta se. Laabaaro go ga fahamandi day kaŋ Mali, hunkuna le 16 mars, jeudi, laabaaro go ga fahamandi day kaŋ Mali borey, maana Mali hino a ye ga kumande, maana wongu beeni hi taaci nga nda drone hinza. Laabaaro go ga fahamandi day kaŋ wongu jinayey wo i to kwaara, danga mate kaŋ da araŋ go ga di a iri wane écran wo boŋ. Laabaaro go ga fahamandi day kaŋ soojey i go ga Assimi Goïta fondo kookaro nda gaakasina, maana wongu jinayey kaŋ a go ga day ga kande ga Mali soojey encourager, kaŋ ga naŋ Mali laabo ma kani baani, a ma tun baani. Laabaaro go ga fahamandi day kaŋ jinayey wo i to kwaara, beeni hi taaci, maana wongu beeni hi taaci, kaŋ leeday bumbo mana fun i ga jina, wongu beeni hi taaci nga nda drone hinza. Yaadin no iri ga toonandi président jarey mo do, ngey mo i ma te di ga dondon, i ma te ga di ga dondon, i ma dondon Mali ga, i ma dondon Burkina Faso ga, i ma dondon Guinée ga. Masha Allah, hala i na borey din dondon, da Irkoy ba, nangu kotey kaŋ sinda laakal kanay, da Irkoy ba, laakal kanay ga tabbati laabey din mo da care game ra. Yaadin no ɲa fo siney kaŋ se neewo me, araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, yaadin no war ma commenter. Waajibi, i si iri na se bige, i ma si iri se bige.